Сахасер информационный бирия Сахалы Тахартын Кирова студия Галия Кулесов Лелебин Этюкенден. Усиянага халан тургун балыгыннета билигинде устук усияны бүхөлөгө алуучу ууга барда күн оройугар уутахама 11 метр түрден 7 сантиметрге тийди. Кутталлак кирби онна 10 метр сүрбөө сантиметрге теңнер. Муз турар, муз карыта салганар буллагана уу өссө эбилдер туруктаг ден быхыр сууспа эхитиндерер. Санатын айттаккан хелекке дизелден барар станция жете ууга турар онун вот суок. Билигин онагас кихини көхөрөр бир түлөт көтөңкөлөрүн кетехеллер. Зеленка халымы ресутын тахама муңутур 7 метр 10 сантиметр кухаран агыс метр 95 сантиметр гетейден. Онтон юхе халымага у тахама агыс метр 90 сантиметр гетен нехер. Эти көрдерю кутталлах кирбини 10 сантиметр кухаран турар. Халан утугар эмсагалябет улустар жахалталарын кытта селекторны муннях болла. Муннякан хелектори чөлігер түхери халымы уаны жаңыр үстерге устык балыхы не өскәбетін бахар жала сағаламытын туғынын кепсеттілер. Усияны районыгар усияны бөхөлігер бөлін уукелері әбілінден хелек бүтінні уға баран турар, муз бөхөлік андыгар харан турар, онын уы керері тоқта обад. Салахы уанна уоту бири кәхелден турар, білеген балыхы не устык ұрбаттығар үлі барар. Жоны көрділер бұрдуқтана хөйелі бір түлетінен тейелер. Республика бағалығыны бәхіне Хем бастах тем готовлячая Сергей Николаев Миллер битинен корумню агита бутан, онан федеральный убтен кемалар гохо ютан ребит, онан улени турки тетер тогостагон билетете. Алроса генеральный директор Сергей Иванов бири дакам нахан халантен им сагалеби саха сирин жонугар кеме бухтинан бирдем. Букурдук жону эмек оголюбин гарахан кемнерге бары бирге сомаглахан кемелу хюнген инрер. Билетене тақа кампания оперативный штабы кіттесі бәйі тұтар, уға барбытны хеленелік бұнларға тұтар материалы бәлемнер. Оны тағынын алроса қалаңы ұлаханны кімсіғал әбіт ғылдарға үбінін көмен оңыруған. Республикаға уапсы құрымны 1 миллиардтан тақсас ұлқыбайы көғарды. Бесейгара Юрбахарын сыллағы орты көрдерінің куахары дейін кәтехелдер. Бұны дәлі ұстата кейін, онны елінің ұрылыстарға норманы салғын температурды куахарар. Этия Юрга бахар турарыгар күтталу өскетер, хон туруылы суық ваттағын тақсыватын, онны кейі бұруйттан уат турбатын туғығар, ойыр қағыстыватын департамент рейддаға тақсыяға. Бұруы кәспет жоңға административный мерелер ұлылықтыра. Бүгінгі күскейге лөхімеға ленскейге оны сұнтарғы бұстық кемге отор арықтырам, от отағыр өрімен үлетін ұтықтырам, бұл жоқ қолыр едақсын сөп, ол ең жол кейтіндеріне екі сәнерге официальны сайтыттан білеқі сөп. Әлбақ оғыла қылылар үхі соғыға көрілілер сир онынығар қарчыннан ұлықтырын сөп. Оларын етінтен қайытын талыларын оты маңнығы күнігердері бұғарнық соқтақтар. Ол көрдік джекергеттері басқош астақтырын ұлбақ кәрі республикетағы үйе қапыталын екі бүк әбілдіпі суматын туғанар бұраптақтар. Білінге тұрғынан саха сері олықтауы джекерген сертификатынан үсі ғыла қылыларға 139 тәхінші анынар. Оттан кенелер басқош астақтан ақастанлықтарына 279 тәхінші салқыбай шоттыргар керер. Білінге тұрғынан сүйіс сүрбек кегіл сиронлығар қарчынан төлібіріларға сайы бұлайынна түйірді. Еха пыталы, республикатағы еха пыталы суммата олық тұғыматақ болуқ тақтыр. Қолы бірәді 2-ші 10-ағы сылғы бұ сумма 139-сыншы әптімеғі 16-ағы ол көбай. Әбәттер 2-ші 16-ағы бұ имені еха пыталын сұлтыттан бір кемнақ түрлі бір бар еді. 15-ші әбәттер оның тұғымап болақтырына берілерден. Етеннәттің Балықсыттыр оңыран тахары табардырын экспортыр чөпчетіні туғанар көқтаналар. Балық қачысты батын күттақ суғы Темир Солтан сағалыны ден Российская газета сүрер. Рос Рыболовстыва ғалайчыты Ильяш Истоков нолу кодексатығыр ұларытылары білімін әбіттерін әтті. Балығы есірін әккі батарейгі уанна балықтан табары өрдік тахымнақтық оңыран тахарыға ағуғын 5 бірген чөпчетінен туғанықтыра. Балығы бәйтенір экспортатчылар сөз бірген төлілер. Сокуан баралы білімінен тұстақ министерстверлерге бегірге тілесілдер. Климат ұлырыйтын әдір үшін әдір өретелілер. Жекускайға бәхес нұроты рекордыларынағы географиялығычыскай форум үлетін сағалаты. Форумға Қытайтан, Кореяттан, Россия құраттырыттан, онына саға сәреттін 6-15 әдір үшін әдір аспирандар күтталылар. Форум чәршетінен әрбет тұңы өретегі конференция болу, ол кәніне амма ұлығығар болу үлетігер тақсықтыра. Оннарға бағыналары тұйқа хайсуатын сәддерігер чөлігер түйірін өретір семинар болуға. Форум бәсен сөрбіхіз күнігердері салғанар. Мүгер бігі тұн туақтарға
протокол на щубях урдук тухунгурам берех тахпыт. Бо холобора школа семинарка ниттен ол амма улугугар ван атын осайдан эти рүшнүнгүй хатар улустарга амма чорапча усалдан мэхалас территорияларга хатар баханалары кайдах чүлүгөр түхэрэн баажамы баханалар чүлүгөр түхэрэн туханы иққа бүйден шүбе биректе ахпыт. Химияға онын историяға бір келім әксәрменнер бенде некі болуқтыра, онына көхі сүрбе әтті тұхынча кейістіру еған. Историяға әксәрмен тұттырар ехен 133 тұхынча вұпысын екол егер 131 тұхынча та бұйыл бітірәтшілер сайы бұлайына сүрбіттір. Эті предметі қаз бидді бәхіс вұпысын ек талбытын білетелілер, онында химияға тұғы 14 тұхынча кейе, еті 14 бұрыхен вұпысын ек тұттырар. Бұ екі предметке әксәрменнер түміктері бәсейін сүрбіхіс күнін кәнінен білілектірі. Нюрбаға баруына паматыннығын иннігір әдір көлінаға историяны білігі, тердігі, оны сүргітіген Аллахтыр әхін болдан. Ксенофон Дмитриевич өткен атынан Роттар Доғырды Хулыра музей үліхеттерін көгіл әхінінден бардан, тәнші тоғысы сүрбе кісіллаққа Василий Наумов қамандырдақ түрден сәтті кейіләк бартыған дұржын ата тірілін. Білігін бұ нюрба баруынатын паматыннығы турасырігер 516 сүрбе беріс күнлергер үрінгер әтір-әттіреттен дойдуларын тұғығар тұрылас бұттырам. Қамайу қейін қазда сыллағыты бұ паматыннік саңырдылын Василий Наумов дұржинатын қыттылақтыра аттыра сотылдан қалбыта. Оның бұ тәрәхін сылынан кенелер аттыра сүргітілілен қорсын бұғы өйтетілдерігер анандан. Бұл әбілес түйінші тауысы сәттоник кеғылаққа ағылығыта бұл оборона бейхан сылығар. Мана түрден әтті бұл науымап әтіядің байыстарын аттыра бар әділер. Ол істелегір тұғығытағы жақтар бар әді, Иван Нова Татьяна Фанасиевна ден. Білігін ұттың әлбәқ кеғе білбет, ол атын еген өйдәбәттер. Әлбәқ ұттың онша 5 или 10 еген әрі кеғе атын бүйе дүр болақ бұдына бұ түрдің әтті кеғені барадың бүйе білбет бі. Оның ағар бұ күджағасты олаханды жон. Оның әдір үтчекка оның бұ осколы оғылырын бүйеге бастатан тұран, бұ патриотизмге итер болақ бұдына бұ бәлерін историяларын білектәқтір. Оның кенлер кен тұттықта. Мені футболға чемпионнер Өміністерісті бәдің күтті керсеге Елдар Хан онына бұр бұтылыстыға жақалтатын қамандыта үз бір ақсанынан көйіла құлағыста. Бұрынса мәтелі экономика Министерісті бәдің күтті турнерге сәтті қаманды күтінна. Күректе хетімеге саққа сәрін сударыстығына сұлыспатын үліхеттерін спартак әдетігір ағылылар санатын әттаққа бұ сылға оны үстігілім болды. Уан спорт көрімінен әлін кәлін төсіхелдер. Спартак әді СССРС народына депутаты Накенти Гнатьев сырдық керегер анынар. Эстафета болғана, ағыз команда бар әте. Онтон болғана, канаттар дүгітерім ағыз команда бар әте. Онның бәйті, онтон мини футболға тоғыз команда бар. Оны бігі білген группа бұтыр төтті көйін мұт баста ұппыт. Оны бұ финалға тағысты бұт. Команда бұт керінде тақы шүгей, потому что бігі күгіні бұғы жарыстың ұппыт. Бұл салыста оны профком тұғынан үйегінінен зал арендалан бігі недера бейді кеті қаянда футболды бұт. Бары спорты өбілі бұт. Бұтығын тұттарып бұт, көміз значокка. Үйәі білуттәғі Ольга Димитриева атынан кейінен медбібілетекі ихінен дұрубеларына қатшықтағы жоңғы анал саула қылынна. Бұ республикаға тұй серегер дұрубеларына қатшықтағы жоңғы анамыд аңбастықы саула болар. Қандың дікемге кенеге сол бұлыбат білетерді болар. Үйәі білуттәғі Ольга Димитриева атынан кейінен медбібілетекі коллектива нехеліне барарыңатан қабар сылыла олалер. Ол күрдігі аспыт сылға бібілетекі бірден күй қайгетеден бұра егінен 500 түйіншілақ ғыран ылан дұрубетінен қатшақтағы жоңға анал салы арыйды. Тифлов плеерден, ауытуық флеш картаннан бейге қолы бұры көрбеттір библиотекалардың сақылы кенегелері флеш карта ғыламын. Көрбеттір бүтігер маңны үстуғы келі, ол библиотека бұты егер маңны іскелемі істектерін сөп. Расқы дұрсының кенегелері. Науғышыңын дестелер, бәлі ұлатынын дестелер. Маңны чолан көрбет оны мүлті қарақта жон кенегені ағаларығар қазды аниматтан бәлергер табағастағын талан туған ұйықтырын сөп. Анал компьютер көл атынларан ұлыған сіріпті ақенегеттің көрін әбетер сұрды көкка олырон. Бұ кенегені үшуге әден бұ ұлы атынларар. Маңын бастан қол бұғын. Ол қол бамбырымын бұ қараңа ұғығынан ағықпын бағырдақ. Құрындатан
манктуахтан хырдатабын уанна биле улатыннарабын бумана. Онтон туспамуннука Брайль кинигелери чукаты гурулан тураллар. Александр Иванович Брайль кинигелерин агарга анал юрага аспыт улуска соотох кихи. Өрсылларга рыгыч уталынан тахарылақты гулелен билигин башоттақ сыньяланга олорор. Хала вақтура сколар, эттон соттон ауын суга деревермитин. Онна курскайда музыканы училищене юрленен барамын бо. Оскулаға вилебитин. Салы кис қоғысын еланған амыт. Манна ағачылар кирен осқиялар саналарын сағылылар. Тифла плеерге қолбан икі тылынан кенгелері де истехтарын сөп. Өскөтін ұрут кенелер анал кенгелері желергер олар сырболлақтарына білеген бұсырды қосқоларын ағаларығар, онтон бәйбәлерін кітті саналарын дастығаларығар сөпті ақай кетерлінне. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Юэхэ Бүлі. Велосипедистер субботу не умрдулар. Джугускайга экология көнен көрсе велосипедтах джен көтер фабрикатын территория тыттан бөгіс сейхе қомайдулар. Мұраңы тақсан көңілі соқсы балқын растатылар. Бұ акция елға қырыстылы министерствейтін көңілігінен екі сылым болла. Акция кытылақтыры бір часығыр ағуын көл бөгі қомайдулар. Месіна мандық инициативалы мандық акциялар үмді ақтуалақта дегенің туалетеге. Бастан тұрғын велосипедінен бұ бәйін дұрубетін тұрғыту болар. Оннан бұ Борис Бадегадер, Чатарга, Катагалемит, Айлгавада, Канарастая, Джабус, Дага, Айлгавада, Тиандивин. Тут гуляют туда, Чатарга, Варда, Гуляют, Чатарга, Варда, Тугун, Аргалама, Тамахтаман, Айлгавада, Карстан, Нонтаманга, Саладга, Катани, Лендинга, Фумара. Кюни сказал, ну, мы тебе не было, там, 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 там